Péro ko'ápe he'íke natekotevẽi jakyhyje. Ha mba'érepa ndajakyhyjéi va'erã? Bueno, jahechamína mba'épa he'i versículo 8, 7 y 8. Versículo 7 y 8. Upépe he'i, Nde ykére mil ho'áta omano, ha nde deréchape 10,000, péro ndéve mba'evete asy ndojehumo'ãi. Nde reñemantene la oikóvare ha rehecháta mba'éichapa ojekastiga umi iñañávape. Ajépa iklaroiterei. Heta mba'e ikatu oikóta ñande jerére, ñande reityséva, ikatu hag̃uáicha jakyhyje. Péro ko'ápe mba'épa he'i Jehová? Ndajakyhyjéi va'erã. Ha jahechamína mba'éichapa en Isaías 54, 17 okonfirma avei la he'íva ko salmísta. Isaías 54, 17. Ko'ápe he'i, Upévare, taha'e ha'éva pe árma ojepurúva ne kóntrape. Mba'épa he'i Isaías? Núnka nosẽporãmo'ãi. Ha oimeraẽ ndeakusáva pe huísio aja, nde rehechaukáta ijapuha. Che, Jehová, ajapóta ko'ã mba'e porã che siervokuéra rehehápe, ha péva peteĩ erénsia chupekuéra g̃uarã. Ajépa jaleévo ko versíkulo tuichaiterei ñanetrankilisa? Ke Jehová ome'ẽta ñandéve la ñaikotevẽva ani hag̃ua jakyhyje. Péro upearã mba'épa jajapova'erã? Jajerovia mbareteva'erã Ñandejárare. Ha ikatu hag̃uáicha jajerovia mbarete Ñandejárare, japurahéi haguéicha pe kántiko, ñañangareko porãva'erã ñane korasõre. Ha ikatu hag̃uáicha japrotehe avei ñane korasõ, jarrepeti jeýta. Jaestudia meméva'erã la Biblia. Péro jaestudia la Biblia ndaha'éi ke che simplemente aguapy ha amarka. Pórke upéva la ou ñande akãme ñahendúrõ pe palávra estúdio, ajépa? Ke che aguapy ha amarka va'erã. Jehová ndoipotái en realida jamarkánte. Upévare siémpre jahendu jajepy'amongeta va'erã. Se cada vez que jalee natekotevẽi jaavarkaiterei heta versíkulo. Por ejemplo, umi oleeséva la Biblia en un año, que iporã jajapo por lo menos una vez, jalee'arã entre 7, 10, 13 páginas por día. Entonces, en un año, ikatu ja'e aleepáma la Biblia. Iporãiterei upéva. Pero Japensáramo, japensa porãramo, che aleérõ diez, doce, trece página por día, opytáta tiempo ajepy'amongeta hag̃ua? Ajépa nahániri. Upévare heta fórma oĩ jaestudia hag̃ua o jalee hag̃ua la Biblia. Ikatu jalee, por ejemplo, por tema, por profetas, o ikatu ñahesa'ỹijo solamente la vida de Jesús. Entonces mbeguekatúpe jalee un par de versículos, japyta'imi, jajepytaso alguna frase-re, alguna palabra-re, ikatu hag̃uáicha jaentende porã, ikatu hag̃uáicha jaentende mba'épa he'ise ko parte ha mba'éichapa che ikatu amoĩ en práctica la he'íva ko'ápe. Tekotevẽ algo akambia? Upéva la Jehová oipota jajapo ikatu hag̃uáicha japrotehe ñane korasõ ha upéicha jahechaukáta ke che aheka irrefúgio, ke he'iháicha el salmista ha'e peteĩ lugár iseguroitereíva. Péro jalemína ko'ág̃a versíkulo 11 y 12, mba'épa he'i del Salmo 91. Versículo 11 y 12. He'i, Ha'e omandáta hi'anhelkuérape oñangareko hag̃ua nderehe reho rehohápe. Ha'ekuéra nde rupíta ipópe, ani hag̃ua reñepysãnga ni peteĩ itáre. Ha ko'ápe omoĩ peteĩ ehémplo, no? Sapy'ánte ñande jaguata pya'e ha oĩrõ peteĩ ita ha mba'épa oiko? Ñañepysãnga, ajépa? Ha ja'a. Ha sapy'ánte ikatu jajelastima vai. Ha ha'éramo peteĩ persona de edad, sapy'ánte ojekebra la icadera o algún hueso. Ijetu'u la isituación. Péro japensamína ñane mitãrõ guare, o nde erekórõ ko'ág̃a algún mitã'i nde eraha chupe ipópe. Ha sapy'ánte ha'e oñepysãnga, péro ho'a. Ajépa nahániri po nde túa sy mba'épa ejapo, jagarra chupe ipo ani hag̃ua ho'a. Ha ndojelastimái ha osegi oguata. Bueno, upéicha Jehová he'i ojapoha ianhelkuéra rupive. Es como que ha'e ñanderaha, ojagarra ñande po. Ha oĩrõ peteĩ situasión ikatúva ñañepysanga, Jehová mba'épa ojapo? Ñandejupi ani hag̃ua ja'a. Pórke ñande voi avei jahechakuaa pe ita. Pórke kómo jaikuaa mba'éichapa Jehová opensa, mba'éichapa Jehová ohecha opa mba'épe, entónse mba'épa jajapo? Jajehekýi pe itáre ani hag̃ua ja'a ha jajelastima vai. Mba'eichaitépa Jehová ñandekuida, ajépa? Hasta iñanhelkuéra oipuru ñandekuida hag̃ua. Péro jahechamína ko'ág̃a los versículo 13 avei, mba'épa he'i? Reipurũta umi león imitãvare ha umi kóvra rehe, repyrũmbaitéta umi león imbaretevéva rehe ha umi mbói guasu rehe. Ajépa ikatu jaleérõ ko párte, ikatu ja'e, bueno, mbaretete piko pe ko kuimba'e la ojapóva la he'íva ko'ápe. Bueno, jaimérõ Jehová ykére, ikatu jajapo la he'íva ko'ápe. Pórke umi león, umi mbói, sapy'ánte umi situasión jahasáva ojogua peteĩ león, peteĩ provléma tuichaitereíva, o sapy'ánte peteĩ mbói ke ndajahecha, ndajahechái la provléma, péro kómo jaime Jehová ykére, sapy'ánte Jehová ñandeavisa, peteĩ ansiáno rupive, peteĩ ermáno rupive, peteĩ diskúrso rupive, o sapy'ánte jahendu algún adorasión matutina, broadcasting, alguna atalaya, despertad, ha japillakuaa, uy, kóa ha'e peteĩ mbói, che su'use. Entonces mba'épa ajapo? Ajehekýi hese. Mba'éichapa Jehová ñandeprotehe? Ha jahechamína mba'épa he'i versículo 14. Ñandejára he'i, Ha'e che rayhu, upévare asalváta chupe, aprotehéta chupe, pórke ha'e oikuaa porã che réra. Jajepysakamína ko frásere, Ha'e che rayhu. Ikatu káda uno ja'e, Upéicha Jehová che rayhueterei. Bueno, che che jerovia mbaretéramo, ijetu'úramo jepe sapy'ánte ñandu ke álgien che rayhu, ikatu ñaime segúro ke Jehová añetehápe che rayhu. Upévare he'iháicha ko'ápe, Jehová cheprotehéta, ha'e chesalváta. Upévare iñimportánte sapy'ánte japyta'imi ha japensa, Mba'eichaitépa Jehová cherayhu. Ha ndaha'éi kualkiér persóna la cherayhúiva. Ha'e pe Soveráno de tódo el univérso. Ikatu ja'e pe kuimba'e tuichavéva oĩva ko yvy tuichakuére. Pe persóna iñimportantevéva. Nde epensamína, nde erekórõ de amistad nañame'ẽmo'ãi nombre, no? Pero algún presidente. Mba'éichapa la gente oñeñandu? Ah, el presidente ha'e che amigo. Ha cualquier cosita che aikotevẽva ahenói chupe ha ha'e ome'ẽ chéve la che aikotevẽva. Mba'éichapa ereñeñandu? Péicha arekóta, no? Ya ha'e che amigo. Porque ha'e peteĩ kuimba'e iñimportantevéva. Bueno, pero Jehová ha'e pe soberano de todo el universo ha ha'e he'i que ha'e che rayhu. Upévare iñimportánte sapy'ánte japyta'imi ha japensa mba'eichaitépa Jehová che rayhu. Ha upévare ha'e ñandeprotehéta. Ha jahechamína mba'éichapa he'i umi dos versículo jatermina hag̃ua ko análisis del capítulo 91. He'i, ha'e ojeruréta chéve ajúda ha che ahendúta chupe. Ahasa, ohasa asy jave che aiméta ijykére, asalváta ha amomba'éta chupe. Si ko'ápe oñe'ẽ ke avei Jehová oĩ upéicha. Ave, ha'épa oikotevẽ che amigo. Nahendúi chupe. Jehová oipotaiterei jajerure chupe. Jehová upéicha oĩ. Péro che ajerure chupe ahasa asy jave peteĩ situasión ikatu hag̃uáicha chepytyvõ. Ha mba'éichapa jajerure va'erã? Bueno, jajerure asy va'erã. Epensamína peteĩ mitã'i ojeruréramo ndéve papa, mama peteĩ mba'e. Sapy'ánte ndajapenái chupe, ajépa? Papa, mama! Ha ojerure ndéve. Ha nde nderepenái. Papa, mama! Ha nde nderepenái. Mba'érepa neme'ẽi chéve la ajeruréva ndéve? Ha oñepyrũ hasẽ. Ha mba'épa nde rejapo? Epena chupe ajépa? Bueno, Jehová upéicha avei. Jehová oipota jajerure asy chupe. Jey, jey, peteĩ mba'e ñaikotevẽva. Sapy'ánte algunas situaciones ijetu'úva ndaikatúi jakambia, bueno, jajerure asy va'erã porque Jehová upéicha oĩ. Ha'e ñanepytyvõse. Ha jahechamína mba'éichapa otermina el versículo 16. Avendesíta chupe oikove puku hag̃ua. Ha'e ohecháta umi mba'e ajapóva asalva hag̃ua che siervokuéra. Si, che ermanokuéra, Jehová oĩ ikatu hag̃uáicha ñandeprotehe. Péro upearã, mba'épa jajapo va'erã? Ñañeha'ãkena japrotehe ñane korasõ. Ñañeha'ãkena ñamombarete ñande jerovia pe estúdio rupive. Ñañeha'ãkena jajepy'amongeta. Ñantende porã mba'érepa Jehová ojerure peteĩ mba'e. Mba'érepa Jehová oipota jajapo upéicha peteĩ mba'e. Ha upearã tekotevẽ jajepy'amongeta. Ha ijetu'úramo ñandéve peteĩ situasión, Jehová oĩ ñandeajuda hag̃ua, péro upearã jajerure asýva'erã chupe. La jajapórõ upéicha jahechaukákena ha jahechaukáta umi mba'e jajapóva ha japensáva jajeroviaha Ñandejárape Jehová. Ha'e katuete ñandeprotehéta ha ndohejamo'ãi ko múndo aña ombyai ñande jerovia. Añetehápe oremokyre'ỹetei che hermano Martín, peichagua conferencia ikatu haguére rekomparti orendive. Muchas gracias mante, ha gracias avei pe kuñakarai nde rembirekópe, pejapo haguére pe esfuerzo ha peime hag̃ua ápe orendivei avei rekompartívo péva ko aty. Muchas gracias que che hermano. Ha peichagua reunión, peichagua conferencia, ojejapo hína cada domingo, las 18:30 horas. Así que, katukuaa ñainvita enterovetévape ha amigokuéra avei ñande visitáva, katu avei peime jey orendivei péa ko domingo oúva, ko sábado oúva, perdón. Así que, bueno, jasegi hag̃ua ñande aty, jahejáta ñande hermano Fabián Caballero cargo. Ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ porã ko ñande estudio, che hermanokuéra, poromokyre'ỹ ikatúma guive ñañembo'ymi hag̃ua, péicha japreparáta pe purahéi número 56. Pe purahéi 56 oreko por título Esegi tape porãre, ha oĩ basado en Proverbios capítulo 3, versículos 1 a 2. Muy bien. Pe semana pasada jaanalisákuri jastudiavétapa térãpa nahániri ha mba'éichapa ikatu jadesidi porã. Péro ko semánape jahecháta el siguiente tema. Jadesidíramo jasegi pe kúrso, peteĩ estúdio adisionál, la téma ñaanalisáta ko he'i aníkena reñemomombyry Jehovágui restudia aja. Kua ko téma oĩ basado en Filipenses capítulo 3, 16, Ha upépe he'i ñandéve, Oiméramo jahupytýma hína heta mba'e, jasegíkena jaiko upéicha ha jaha meme tenonde gotyo. Jahecháta mba'éichapa kua ko principio bíblico, ko consejo bíblico ñanepytyvõta a medida que jadesarrolla jahávo kua ko, ko tema ñahesa'ỹijótava ko estúdiope. Ha mba'épa ñaaprendéta? Bueno, he'iháicha ko'ápe, oiméramo jadesidi jastudiavetaha, ko artíkulope jahecháta cuatro consejo bíblico ñanepytyvõtava siémpre ñaime hag̃ua Jehová ykére. Cuatro consejo bíblico jaikuaámava, péro ñanepytyvõta ñanemandu'a jeývo hese ha jaaplikávo justamente kua ko, ko témare. Así que ñaanalisáta oñondivepa ha jahecha mba'éichapa ideprovécho ñandéve jakursáramo hína kua ko estudio, o na'írãramo más adelante ikatúta jajevale hese avei. Bien, ñañepyrũta entonces, ñaime invitado ya participa hag̃ua, ñane comentario rupive, ñane hermano-kuéra oime Zoom rupive avei, peime invitado. Ñane hermano Arnaldo Sosa, omoñepyrũta ñandéve los primeros dos párrafos. Alguno testigo de Jehová odecidió estudiar vetaha otermina rire pe educación básica ojeruréva pe gobierno. Ha'ekuéra ikatu oime opensa umi estudio oipytyvõtaha chupekuéra otopa hag̃ua peteĩ trabajo ikatu hag̃uáicha oñemantene ha osegi oservi porã Jehovápe. Oimérõ nde redesidi ra'e restudiavetaha, mba'épa ikatu rejapo ani hag̃ua reñemomombyry Jehovágui? Katuete heta mba'e ijetu'úva reaguanta ra'e reĩrõ guare eskuéla ha kolehióhape. Ha ko'ág̃a tekotevẽ esegi reiko péicha ha eho meme tenonde gotyo. Upéva he'ise esegi va'erãha eservi porãve Jehovápe, fiélmente rejapoháicha voi ko'ág̃a peve. Idióma griégope pe fráse ojetradusíva jasegíkena jaiko upéicha ha jaha meme tenonde gotyo ojepuru va'ekue oñeñe'ẽ hag̃ua umi ehérsitore. Umi soldádo oguata jepi jojaite tenonde gotyo ha ndoguevíri hikuái. Péicha avei oimére nde redesidi restudiavetaha tekotevẽ avei reho meme tenonde gotyo Jehová servísiope ha ani mba'evéicharõ nderepytái ni ndereguevíri va'erã. Upévare ko artíkulope jahecháta cuatro konsého bíblico nepytyvõtava upearã. Nde ningo reikuaa ha rejapóma voi la he'íva ko'ã konsého bíblico, péro ani hag̃ua reñemomombyry Jehovágui, tekotevẽ nemandu'a meme ko'ã konséhore restudia aja ha restudiapa rire avei. Oreko dos porandu, párrafo 1 y 2, pe parte A he'i, Redesidíramo restudiave, mba'épa resegi va'erã rejapo? Mario. Deciden seguir un estudio más, más cuando terminan de estudiar la primaria y la secundaria, lo buscan, ¿no? Como con la meta que quizás lo ayude a conseguir un trabajo para poder mantenerse y seguir sirviendo a Jehová plenamente. Pero lo que se tendrían que preguntar, ¿cómo se pueden asegurar de mantener una estrecha relación con Jehová si empiezan a hacer estudios superiores? Ahí está. Pega la clave, pega lo primordial. Marcelito. Seguir, seguir andando correctamente por ese mismo camino, es decir, sirviendo a Jehová tan fielmente como lo has hecho hasta ahora. Muy bien, Marcelito, peichaite. Jaleemína ko'ág̃a Filipenses capítulo 3, versículo 16. Rafael. Opáichavo, oiméramo jahupytýma hína heta mba'e, jasegíkena jaiko upéicha ha jaha meme tenonde gotyo. Muchas gracias, Rafa. Entonces, parte B he'i mba'épa he'ise la oĩva Filipenses 3:16-pe. Ani. He'ise ñandéve el apóstol Pablo he'i haguéicha umi a los filipenses que ndajapytái arã pe ñaimehápe, oipota jasegi porãnte ha ani ñañekonforma umi ñaaprendémavare, sino jasegi arã jaipyguara umi ha Ñandejára ñanembo'eséva ha ñane ñañebeneficia hag̃ua ñande avei. Peichaite. Ha según el lenguaje original, mba'épe ojerreferi? Ñande tiene idea un poco más clara avei. Eh, Gustavo. Ha ápe ojupe ñandéve ojerreferi ajépa que oñeñe'ẽha umi ejército rajéva ko idioma original. He'i que umi soldado oguata jepi, oguata jojaite he'i tenonde gotyo ha noguevíri hikuái. Ha péicha avei oiméramo ojedecidi ajépa ojeestudiavetaha tekotevẽ ijeho meme hese tenonde gotyo ha jaservívo avei Jehovápe ha ani ñandemodesvia ko'ã mba'e jajeko pe mentalidad del ejército ajépa. Tenonde gotyo, pero sin que jajedesvia Jehovágui. Ahí está. Para ñande brújula, ajépa. Muy bien, excelente. Entonces, mba'e ñaanalizáta entonces a partir de ahora? Katu hag̃uáicha ja logrado upe objetivo. Jael. Sí, jahecháta cuatro consejos ñanepytyvõta ani hag̃ua ñanemombyry Jehovágui ha jamandu'áta ko'ã mba'e. Peichaite, bueno, primero de los consejos, pe primer subtítulo-pe he'i, Esegíkena ejapo umi mba'e nemoag̃uíva Jehováre. Así esta párrafo 3. Mba'épa ikatu oiko? Reñepyrũvo restudia katuete erekóta hetave mba'e rejapo va'erã káda día. Jaikuaa ningo reñeha'ãmbaitetaha oho porã hag̃ua ndéve la nde estúdiope. Upéicha jave ikatu hína reñepyrũ rembotapykue Jehová servísio. Ikatu voi hína reñepyrũ refalta rreunionhápe, nderepredikameméi, ndereleevéima la Biblia káda día ha reñembo'e sa'ive. Párrafo 3 he'i, Reñepyrũvo restudia, mba'épa ikatu oiko? Arnaldo? Sí, mbeguekatúpe ikatu jaheja umi cosas importantes como la relación con Jehová, nuestra meditación, la oración, la lectura de la Biblia, he'iháicha Apocalipsis 2.4, ikatúta japerde mbeguekatúpe pe mborayhu jaguerekóva al principio. Ahí está, espera la peligro. Humberto. Sí, ñande ñantende porã la peteĩ estudio adicional ojeheháicha orrequerivéta tiempo, eh? Jaikuaa de que jahupytýrõ hína ojejapórã trabajo, etcétera, oñepresentava'erã ha la riesgo, como comentamos haguéicha Arnaldo, de que ndajaequilibrakuaái pe tiempo oñeikotevẽva. Ha mba'e lo primero jañepyrũva jepi jaafloja o jahecha, eh? Justamente las cosas espirituales. Mba'ére? Porque pe avei ko servicio ñande orrequeri tiempo ñañepyrũ japerde ñande aty o la estudio personal jaguerekóva hína acostumbrado, jaheja fuera de lugar la predicación ha péa la riesgo. Claro, en algún punto ñepyrũ se empieza a llenar la agenda y algo tenemos que sacrificar en cierta forma, ¿no? Pero en la peligro. Pero ñasemína mba'épa he'i ñande párrafo 4. Primera carta a los Corintios 15, 58 he'i, Upévare che hermanokuéra ahayhuetéva, pejepytaso mbaretékena, ha ani peheja mba'eve penemomýi pende jeroviágui. Siémpre pene rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servísiope, peikuaágui umi mba'e pejapóva chupe g̃uarã ndopytareimo'ãiha. Párrafo jey he'i, Epensamíntena, reho hag̃ua tenonde gotyo peteĩ bicicleta ári tekotevẽ esegi epedalea. Péicha avei remombarete hag̃ua ne amista Jehovándi, resegi va'erã ne rembiapo heta ñande Ruvicha servísiope. Upéva nde'iséi rehasánte va'erãha tiémpo Jehová servísiope, síno reñatende va'erã avei mba'épa la nemomýiva remba'apo hag̃ua Ñandejárape g̃uarã. Nemandu'ákena Jehová la iñimportanteve va'erãha ndéve g̃uarã, ndaha'éi umi estúdio. Peteĩ ermána imitãva héra Samantha he'i, Che ha'e va'ekue la che estúdio káusare ndaikatuvéi mba'érõ aservi Jehovápe, upepete ahejataha la che estúdio. Párrafo 4 oporandu ñandéve, Mba'épa he'ise ñane rembiapo heta va'erãha ñande Ruvicha servísiope? Ninfa. Ojapo ñande ajépa ko'ápe peteĩ comparación peteĩ bicicleta-re, he'i que resegi va'erã epadalea ikatu hag̃uáicha he'i ñamombarete jaha, ajépa. Ha avei upéicha ñande ñamombarete hag̃ua ñane amistad Jehovándi tekotevẽ avei jajapo Jehovápe ogustáva ha avei jajepy'amongeta umi mba'e ha'e ogustávare chupe. Upéicha ikatúta ñamombarete ñande amistad Jehovándi. Peichaite, Ninfa. Avei ojapo peteĩ contraste, no? Si bien ñane rembiapo meme arã Jehová servicio-pe, mba'e nde'iséi upéva? Porque ikatu ñapensa, sí, che aha predicación, sí, che aha reunionhápe. Ha'e. Sí, nde'iséi he'i rehasánte va'erã tiempo Jehová servicio, sino reñatende va'erã avei mba'épa la nemomýiva remba'apo hag̃ua Ñandejárape g̃uarã. He'i haguéicha Mateo 22, no? Jesús he'i va'ekue ke jahayhu va'erã Jehovápe ypyaite guive, no? Ñande rekove completoite ha entéro ne pensamiento reheve. Ahí está. Ha mba'éicha ko'ã idea ojerrefleja ko hermana experiencia-pe? Upépe prácticamente oaplika hína upe ñaanalizaba ko'ág̃a. Estela. Sí, ha ojekuaa porã ha'e la decisión otomávare que la primer lugar hína la ocupaba ha'e Jehová, porque ha'e voi he'i, Che va'ekue la che estudio káusare ndaikatumo'ãvéi mba'érõ aservi Jehovápe, upepete ahejáta la che estudio. Así que ha'e oĩ va'ekue resuelto omoĩvo Jehovápe en primer lugar. Ahí está. Pepe clarito, oĩ plasmado la ñaanalizaba hína en la práctica. Ñaanalizamivéna ñaampliamive hag̃ua párrafo 5. Mba'épa ikatu rejapo reñepyrũ mboyve la nde estudio? Ejasegurakéna resegitaha remotenonde Jehovápe, upearã ikatu eñeporandu, Mba'épa ajapóta pono afalta rreunionhápe, apredika ha aestudia meme hag̃ua la Biblia? Iporã avei eñeporandu mba'éichapa reĩrõ guare koléhiope remotenonde va'ekue umi mba'e iñimportantevéva. Oimérõ rehechakuaa ikatu hag̃ua emehora algúna kósape, eñeha'ãkena ejapo umi kámbio. Ejedesidíkena esegitaha ne rembiapo heta Jehovápe servísiope restudia aja ne profesionrã. Jaikuaa eñeha'ãmbaitetaha eho porã hag̃ua la nde estúdiope, péro aníkena upéva rehehápe embotapykue Jehovápe. Párrafo 5 he'i ñandéve mba'épa ikatu rejapo resegi hag̃ua ne rembiapo heta Jehová servísiope. Marcelito. Oimérõ rehechauka ikatu hague emehora algúna kósape eñeha'ãkena ejapo umi kámbio. Peichaite, Marcelito. Excelente ne guarani, ¿eh? Muy bien. Arnaldo. Sí, upépe ya topaba heta texto, pero en parte che gusta Josué 1.8, que si bien ha'e peteĩ consejo enterovete cristiano jarrecibi, jalee va'erã Ñandejára léi, ñamedita, jahecha mba'épa Ñandejára oipota, pero pe parte paha he'i, porque entonces te irá bien en tu camino. Es decir, que si nosotros adaptamos el estudio que vamos a seguir, la profesión que vamos a seguir, y no interrumpa con ese servicio a Jehová, katuete oho porãta ñande. Peichaite, excelente. Jareko peteĩ nota muy interesante upépe ñanepytyvõva. Avei jareko Mateo 6:24 mba'e idea otransmitise ñandéve, según la ñaanalisa hína. Mario. Mateo 24 no habla de que no podamos servir a dos amos, porque vamos a odiar a uno o a querer al otro, ¿no? Y entonces nos llevaba a esa nota adicional que hablaba qué deberíamos hacer después de bautizarme. Acá se lo aplicaríamos qué debería hacer cuando quiero empezar un estudio superior, ¿no? Y hacía una ilustración, las cosas de valor como una casa o un auto necesitan mantenimiento. Lo mismo va a ocurrir con nuestra amistad con Jehová, necesita un mantenimiento. Y hoy no se notó mucho en la conferencia cómo lo podíamos hacer, ¿no? Decía cuatro sugerencias: seguir estudiando la Biblia, seguir orándole a Jehová, sigue hablando lo que crees y seguir asistiendo a las reuniones. De esa manera puede seguir fuerte la amistad con Jehová. Peichaite, ¿no? Excelente, muy bien. Ñaanalisamíta ko'ág̃a párrafo 6. Eñepyrũ rire estudia, eñemotiémpokena káda mes ehecha hag̃ua resegípa hína remotenonde Jehovápe. Upearã ikatu eñeporandu, Py'ỹintepa afalta rreunionhápe térã aguahẽ tarde? Apensa memépa che taréare aĩ aja rreunionhápe? Ajepokuaápa añekonektántema rreunionrã aha rangue aime umi ermáno ha ermánandi? Avei iñimportánte epensa ko'ã mba'ére, Sa'ivépa añembo'e ha alee la Biblia ko'ág̃a rupi? Ahápa predikasiónpe aikuaáguinte ajapova'erãha upéva? Aipotántemapa oguahẽ pe óra opa hag̃ua predikasión? Oimérõ epilla oikoha nderehe ko'ã mba'e, pya'ékena ejapo umi kámbio tekotevẽva. Aníkena esakrifika Jehová servísiope emotenonde hag̃ua umi estúdio. Párrafo 6 he'i ñandéve mba'e mba'épa ikatu reñeporandu. Ha jareko peteĩ ilustrasión avei ikatu hag̃uáicha ñarrelasiona ha ñakomenta. Gustavo? Ko'ápe oĩ jey una serie de preguntas ojapóva ha ikatu jajepy'amongeta jajepy'a py'ỹintepa afalta reunionhápe térã ag̃uahẽ tarde he'i. Apensa memépa pe che taréare ha aĩ aja reunionhápe o ajepokuaápa añekonsentrantema reunión-re ha aha rangue aime umi hermano ha hermana-ndi. Peichaite, mba'e otra pregunta? Héctor. Ha umi pregúnta osegíva he'i, Sa'ivépa añembo'e ha alee la Biblia ko'ág̃a rupi? Ahápa predikasiónpe aikuaáguinte ajapova'erãha upéva? Ha aipotántemapa og̃uahẽ pe óra og̃uahẽ hag̃ua predikasión? Opa hag̃ua la predikasión. Claro, muy bien. Entonces, mba'e la idea, mba'e la objetivo orekóva ko'ã pregunta? Moõ ñandeguerahase? Eh, Matías. Jaexamina en lo personal, ¿no? Porque cada porandu oipuru el singular, ¿no? Este, ajapópa hína umía, entonces mba'épepa ikatu amejorami, ¿no? Upéva che gusta la, la ilustración que pe hermano oestudia hína, por más que heta cosa ojapóva, porque hasta inclusive amanecía opractica mbaraka, ¿no? Upépe oĩ, pero lo mismo ha oñemo tiempo, ojapoha pe iñimportantevéva pe estudio personal. Ahí está. Péa la punto. Jael? Sí, che gusta que he'i que cada mes eh, ñanemoporanduva'erã, ¿no? Porque a veces ohasa hetaiterei tiempo ha che ndajapói pe análisis, entonces katu upe ikatu ñanemombyry Jehovápe. Eso. Así que es importante, ¿no? Periódicamente. Muy bien, excelente. Ko'ã mba'e tuicha ñanepytyvõta. Ko'ápe jahecháma pe primer consejo, ¿no? Mba'e araka'e upéva? Antes de pasar al segundo consejo. Vayan a analizar hasta este momento la idea principal. Héctor. Bueno, ha ko ñande título-pe he'i aníkena ñemombyry Jehová jastudia aja, ya, ¿no es cierto? Ha ko otro katu he'i eseguíkena ejapo umi mba'e ñanemoag̃uiva Jehováre. Ahí está, upéva la ñaanalisa, jahecha mba'éichapa ikatu jajapo. Jahecháta pe segundo consejo ko'ág̃a he'ívo esegíkena epensa porã. Párrafo 7. Mba'épa ikatu oiko? Asegún la mba'épa restudia, ikatu omoinge hikuái ne akãme umi mba'e ko múndo ombo'éva péro noiporãiva la Biblia ombo'évandi. Por ehémplo ikatu ombo'e hikuái la vída oñepyrũ hague pe evolusión rupive térã Ñandejára ndoexistiriha. Ko'ãvape la Biblia ohenói voi yvypóra arandu ha vyrorei oporombotavýva. Umi profesór ikatu nembo'e rejeroviava'erãha nde jehe, Peteĩ ermáno imitãva ostudia va'ekue he'i, Ndéko reho reñembokatupyry hag̃ua peteĩ mba'épe, péro ndaha'éi upévante la reaprendéva. Umi profesór nembo'e voi mba'éichapa repensa va'erã ha upéva py'ỹinte idiferénte la Jehová opensa lájagui. Por ehémplo, orembo'e va'ekue hikuái rojeroviámante va'erãha orejehe rosẽ porã hag̃ua. Upévare che añepyrũ va'ekue apensa ndaikatuveiha Jehováre avy'a hag̃ua ha ijetu'uve va'ekue chéve akonfia hag̃ua hese. Párrafo 7 oporandu ñande reestudia aja, mba'éichapa ikatu hína reñepyrũ repensa? Sí, hermana Matos, puede ser. Muy bien. Por ejemplo, ikatu ombo'e hikuái la vida oñepyrũ hague pe evolución rupive térã Ñandejára ndoexistiha. Péicha. Muy bien. En peligro. Sandra. Como he'iháicha la hermana ya comentó, los profesores, yo ya había ido a la primaria, pero los profesores universitarios son de terror. Enseñan la evolución, pero a full, pero la imponen inclusive. Eh, por eso el peligro que se, ¿qué es lo que estamos poniendo? Dice Neakame, umi mba'e ko mundo ombo'éva, pero naiporãiva la Biblia ombo'évandi. Siempre van a enseñar filosofías humanas que violan lo que es santo. Así que, por ejemplo, la vida oñepyrũ hag̃ua pe evolución, que Dios no existe, la sopa orgánica, todo lo contrario a las enseñanzas bíblicas. Claro. Entonces upépe la peligra, Marcos. Todos sabemos lo que es una cuña, ¿no? Un carpintero puede abrir una madera con una cuñita, golpecito, golpecito, y abre. Otros la usan para abrir una roca. Y esto puede ser una cuña mental. Por ejemplo, la filosofía, que a veces los estudiantes lo tienen como materia, lo tienen que cursar, lo tienen que aprobar, pero a veces puede ser como una simple cuñita y después arraigarse en el pensamiento. O sea que en eso es lo que se debe evitar, ¿no? Eso, peichaite. Bueno, jahechamivéna ko'ág̃a mba'épa jarekova'erã en cuenta ponóke upéva ñanemboapeligra. Párrafo 8. Proverbios 5, 1 y 2 he'i, Che ra'y, eñatende porãkena che konséhore, umíva nemoarandúta, ejapysaka porãkena cherehe ikatu hag̃uáicha rediferensia ivaíva ha iporãva. Avei ikatúta repensa porã la rejapótavare, reikuaáta heta mba'e ha eréta pe siertoguánte. Párrafo he'i, La Biblia he'i ñandéve tekotevẽha ñapensa porã. Upéva ningo iñimportanteterei pórke Satanás ha imúndo tódo el tiémpo oñeha'ã okambia ñapensa lája, ikatu hag̃uáicha ñapensa ha'ekuéraicha. Ko múndo opensáva ha la Biblia he'íva idiferénte heta mba'épe. Upévare ikatu eñepyrũ eduda mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai, mba'éichapa oñepyrũ la vída ha oexistípa añete Ñandejára. Umi profesór ha umi ótra persóna ikatu oroviakase ndéve la ha'ekuéra he'íva oĩ porãha, péro legálmente la ha'ekuéra opensáva vyroreiete Ñandejárape g̃uarã. Porandu párrafo 8 he'i, Mba'érepa iñimportánte ñapensa porã? Belén. Claro, el razonamiento del libro de Proverbios es muy interesante porque he'i ñandéve de proteger la capacidad de pensar. Y cuando uno tiene que proteger algo, quiere decir que se siente atacado o amenazado. Entonces, tekotevẽha ñapensa porã, mba'érepa, porque Satanás ha imundo oñeha'ã todo el tiempo ñapensa lája ikatu haguéicha ñapensa ha'ekuéraicha. Por eso ñañatende porãva'erã ñande raíz kuéra, digamos, ñande raíces, como para poder entender y no ser afectada o modificada por la mundo opensaháicha. Peichaite. Ha mba'éicha ñanepytyvõ Primera a los Corintios 3, 18 al 20 ikatu hag̃uáicha ñakontrarresta ko'ã ko argumento o ko presión. Porque imagínense, son universitarios de años de experiencia, ombo'éva upépe con autoridad, con convicción. Humberto. Sí, justamente Primera de Corintios 3, 18 a 20, he'iháicha ñande jarekórõ bien en claro de que toda ko sabiduría humana ocreéva ha'ekuéra de que existente chupekuéra g̃uarã las cosas vyrorei ndoservíri maraverã. Upéva oĩ demostrado hína en que una vez que ituja ohasa la tiempo omano como cualquier otra persona. Ha la sabiduría ocambia con el tiempo la mundo guigua. Ñaikuaa de que en su época ojereko heta concepto como las grandes escuelas, ha upéi con el tiempo oka ohasa umi sabiduría ha orreemplaza chupekuéra otra enseñanza. Pero Jehová ñe'ẽpe oĩva nunca nocambiái. Ha la iñimportantevéva ikatu ja ome'ẽ ñande la oportunidad jaiko opa ára g̃uarã. Péicha, ¿no? Pues ñapensáramo la fuente de verdadera sabiduría, el conocimiento exacto y verdadero, moõgui Moĩ la fuente. Un reconocido universitario famoso oporombo'éva, o Elsa. Ha la conocimiento ou la Bíbliagui ha ou Jehovágui avei. Ñandejára Jehovágui ou la conocimiento, porque ha'e ome'ẽ ñandéve la conocimiento. Peichaite esa, ¿no? Excelente. Así de simple. Pero bueno, jareko'arã en claro. Jahechána otra cosa ikatúta ñanepytyvõ ikatu haguã jarekove en claro ko'ã mba'e ha ani jaheja ma'ẽ ñanembotavy. Párrafo 9. Mba'épa ikatu rejapo reñepyrũ mboyve la nde estúdio? Ikatu hag̃uáicha emboyke la oje'éva ha epensa porã hag̃ua, rejasegura va'erã reĩpa konvensído la Biblia he'íva ha'eha la verda. Eñeporandumína, Mba'érepa che ajerovia Ñandejárare? Mba'érepa che apensa la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? La Biblia he'i ñandéve mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Mba'érepa aĩ segúro ajegia va'erãha upévare, ajegia rangue la hénte he'ívare? Avei ikatu nemandu'a reĩrõ guare koléhiope ha epensa ko'ã mba'ére. Rehendúrõ guare oĩha la ogueroviáva siertoha pe evolusión, reñepyrũpa ra'e reduda Ñandejára añetehápe oexistiha ha ojapo hague entéro mba'e? Rehechárõ guare ne kompañerokuéra ojapoha ivaíva, ndestirápa avei upéva? Oimérõ ehecha ikatu hague emehora algúna kósape, epensána mba'épa ikatu ejapo ko'ág̃a reñekonvense hag̃ua la Biblia he'íva ideprovechoveha. Restudia aja ne profesionrã eñeha'ãmbaitékena siémpre epensa porã la rejapótavare. Párrafo 9 he'i ñandéve, Mba'épa ikatu rejapo emboyke hag̃ua la oje'éva ha epensa porã hag̃ua? Marcelito. Rejesa, perdón, rejasegura va'erã reĩpa convencido la Biblia he'íva ha'eha la verdad. Peichaite, Marcelito, hesakuaitépe. Mba'ére iñimportánte ko oñekomenta va'ekue? Teniendo en cuenta lo que venimos viendo, ¿no? Jael. Sí, porque ndajaguerekóiramo duda, avave ikatu he'i ñandéve mba'épa la añetete, la, la, la cierto. Eh, ha he'ihaguéicha ko párrafo ha heta vece oaparece ko estudio aja que ñanemandu'ava'erã eh, ñaimérõ guare eh, primaria térã secundaria, mba'éichapa oho ñandéve upe tiempo-pe. Será que umi idea umi profesorkuéra omoĩva ñandéve, será que omodudaimi? Nos hizo dudar. Entonces, oikóramo upéva, ko'ág̃a ikatu ñafortalese ñande jerovia ha ñanekonvense mba'érepa jajerovia Jehováre. Ahí está. Peichaite, Gustavo. Peteĩ ha jajejapópe umi umi autoexamen aja ha gracias a umi aja ikatúta ñande ja por si decirlo aja jaevalua mba'éichapa ñande afecta aja la ñande alrededor, ñande compañerokuéra de la facultad umi aja oje'ehaguéicha pe otro en algunos comentarios aja pe kuña aja por ahí a veces oseparase omboyvy la ja jahechakuaa hag̃ua. Claro, peichaite. Mba'e moméntope iñimportánte jajepy'amongeta opa ko'ã mba'ére? ¿Cuándo es el momento de ver si estamos bien, bien firme, Karen? Bueno, ha péva jajapo va'erã ñañepyrũ mboyve jaestudia. Nañaha'arõmo'ãi aja og̃uahẽ ñande la péva pe problema, oñekomentáma haguéicha kuri, ejapo va'erã pe autoexamen antes. Ahí está. Ajépa, porque si no upéi nos agarra medio desprevenidos ha ijetu'úta, ¿no? Mba'éicha ñanepytyvõ pe nota upépe oĩha? Moõ ñandegueraha? Tekotevẽramo hína jajeprepara porã. Mba'e sugerencia? Mario. No, primero está citado 2 Timoteo 2, 16, 18, donde Pablo hablaba de Himeneo y Fileto, bueno, que se habían convertido en apóstatas en la congregación. Entonces que estaba arruinando a toda la congregación y esto es muy rápido. Quizás en la congregación es muy difícil, ¿no? Que en estos días tengamos que apóstatas dentro de la congregación, pero sí decía, en el mundo nos vamos a topar con muchos apóstatas que enseñan cosas contrarias a lo que dice Jehová. Y la atalaya citaba, ¿no? De que Jehová es el magnífico instructor. Y hablaba de dos cosas particularmente, de la moralidad, cómo se está desviando de este mundo, lo que dice Jehová a través de su palabra escrita de la moralidad, y el otro peligro era de cómo nos vemos nosotros a sí mismos, ¿no? Se cumple la profecía de 2 Timoteo 3, donde dice que los hombres serán amadores de sí mismos. Entonces, todos estos peligros lo podemos encontrar, lo pueden encontrar los chicos, los grandes también, como se explicaba, en estos estudios adicionales. Eso, excelente, Mario. Bueno, jahecháta peteĩ autoanálisis final, párrafo 10-pe, ko'ág̃a ñadeserra hag̃ua ko'ã ko punto. Reñepyrũ rire jepe restudia, ejepokuaákena eñeporandu ko'ã mba'e. Añepyrũmapa apensa ndaha'eiha la ivaietereíva umi hénte ojapóva, ha'éramo jepe álgo ndogustáiva Jehovápe? Apillápa oñembo'e jave umi mba'e ndaha'éiva esiertogua? Agueroviápa che py'aite guive Ñandejára Rréino añoite osolusionataha entéro umi provléma? Esegi hag̃ua epensa porã tekotevẽ restudia meme Ñandejára Ñe'ẽ. Restudiáramo la Biblia ha rejepy'amongetáramo hese, nderehejamo'ãi hína mba'eve nemboduda la Biblia he'iha la verda. Párrafo 10. Mba'éichapa resegíta epensa porã? Humberto. Ha pe oikuave'ẽ ñandéve jajapo peteĩ análisis ñandehegui, pero de forma sincero, ajépa, porque no es peor de que ñande voi ñañembotavy aja, mba'épa che apensa hína, mba'éichapa ahecha umi héntepe, la icomportamientokuéra, la ha'ekuéra ojapóva, ha'etépa che sonséra, normal arrespetárã la ijestilo de vida avei, mba'éicha che aĩ hína congregación-pe. Ha todo kóa ko ejemplo ha ko artículo ñandéve ohechakáva hína he'i de que jareko'arã peteĩ relación, péa estudio complementario, buena relación Jehová-ndi, o sea que Jañeimahináma ko ko altura-pe hína ña peteĩ persona espiritual ha bautizado-ma la ojapóva hína ko estudio complementario, porque ni nañapensaséi la noñeg̃uahẽi upévape métape, de seguro jaguata ykéta. Peichaite. Ñamoĩ chupe, jareko peteĩ opinión, ñañepyrũ peteĩ estudio complementario, jareko peteĩ opinión, ¿no? De las personas, ajépa. Pero a medida que pasa la tiempo, me en cuenta, no era para tanto, y calidad, pero vamos, tranquilo pa. Mba'éicha ñakontrarresta opa upe situación, porque kua ah, pero ñanepytyvõ ñañeanaliza hag̃ua, ajépa. Porque en un principio, en un inicio teníamos una opinión, después pasa el tiempo y no era tan así, había sido. ¿Belén? Ha Primera Timoteo 4:15, porque he'i ñandéve que jajepy'amongetava'erã ko'ã mba'ére o incluso dedicarnos de lleno, he'i haguéicha en castellano, en estas cosas. Entonces, ñamboyke tiempo, ñahesa'ỹijo hag̃ua pe Ñandejára ñe'ẽ y para justamente poder contrarrestar ombohovái hag̃ua ko'ã situación que se nos presente y estar nosotros previamente convencidos. Excelente, muy bien. Ya será el tercer consejo entonces. Ipuru porãkena ne tiempo, párrafo 11. Mba'épa ikatu oiko? Umi estudio ho'úta ndehegui heta tiempo, ko'ýte tekotevẽ jave reestudia umi exámenrã térã eñemoag̃ui jave pe fécha epresenta hag̃ua peteĩ projékto. Ndereipuru porãirõ la ne tiémpo ikatu hína reju rejepy'apyeterei ha reiko nekane'õháre. Upévare iñimportánte eipurukuaa la ne tiémpo péro avei ekuida va'erã ndejehe. Párrafo 11. Mba'érepa ikatu ijetu'u hína ndéve reipuru porã la ne tiémpo? Máximo. Es muy importante tener en claro las prioridades, ¿no? Porque los estudios adicionales nos pueden sacar mucho tiempo y si dejamos para después las prioridades, puede que nos estresemos por no haberlo hecho y es muy importante entonces aprender a manejar bien nuestro tiempo. Claro, si no después se empieza a complicar todo, ¿no? Esa mi vena párrafo 12 mba'éichapa ñanepytyvõ mi consejo ñopaiva. Efesios 5, 15 ha 16 he'i, Upéicharõ, peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, síno umi iñarandúvaicha, ha peipuru porãke pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Párrafo he'i, Heta mba'e ningo erekóta ejapo va'erã, upéicha rupi ijetu'úta eipuru porã hag̃ua ne tiémpo. Por ehémplo, heta vése tekotevẽta restudia, péro avei reñemotiémpo va'erã reĩ hag̃ua ne hentekuérandi ha umi ermáno kongregasionpeguándi. Péro iñimportantevéntema esegi japo umi mba'e nemoag̃uítava Jehováre. Ikatu oime tekotevẽ reipytyvõ ne hentekuérape nde rogapýpe ha ikatu oime remba'apo avei. Péro ndaha'éi upévante, avei rekuida va'erã nde salúre ha upearã repytu'u porã va'erã ha rejapo va'erã ehersísio. Ejapo hag̃ua entéro ko'ã mba'e reipuru porãmante va'erã ne tiémpo. Párrafo 12 he'i, Mba'e mba'épa hína umi mba'e rejapo va'erã. Jael. Haguéicha Efesios jaipuru porã va'erã ñane tiempo, ¿no? Porque ndaha'éi que pe estudio jajapóva ha'e lo único, ¿no? Sino que jajapo va'erã peteĩ cronograma. Ikatu haguéicha ñaime umi hermanokuérandi jahasa umi ñaime umi actividades espirituales, pero upéi he'i que alguno omba'apo va'erã o oatende va'erã ifamilia, alguno, bueno, ha upéi oinclui va'erã la salud ha pe tiempo jadescansa hag̃ua. Claro, peichaite. Elena. Necesitarás equilibrio, aunque tendrás que dedicar tiempo a estudiar. Es todavía más importante que dediques tiempo a estar con tu familia y con los hermanos de la congregación. Muy bien, Elena, excelente. Palabra clave, equilibrio. ¿no? Con tantas cosas que hay que hacer. Pero ñaampliamivéta párrafo 13-pe. Mba'épa ikatu rejapo reñepyrũ mboyve la nde estúdio? La Biblia he'i ñaplanea porãramo la jajapótava katuete osẽ porãtaha ñandéve la la jajaposéva. Upearã tekotevẽ eorganisa porã la nde horario eñepyrũ mboyve la nde estúdio, ikatu nemandu'a nde koléhio tiémpore ha epensa mba'éichapa reñemaneha va'ekue upérõ guare. Reñemotiémpopa ara, perdón, reñemotiémpopa raka'e ejapo hag̃ua umi mba'e iñimportantevéva? Ikatu eñeme'ẽ en kuénta ikatu hague remehora algúna kósape. Oimérõ upéicha, mba'e kámbiopa tekotevẽ ko'ág̃ama voi rejapo? Eñeha'ãmbaitékena eñeorganisa porã ani hag̃ua eñandu ofaltapaha ndéve la tiémpo. Párrafo 13, Mba'éichapa ikatu reipuru porã ne tiémpo? Aaroncito? Progresar bien. Muy bien, excelente, Aaroncito. Peichaite. Ha mba'éicha ikatu jajapo upéva? Familia Rivero, Zoom rupive? Sí, upeichaite ko'ápe ohechauka Proverbio 21.5 ajépa japlanea porã ikatu hag̃uáicha osẽ porãmba entéro mba'e. Upévare upe ultimoite upe párrafo ohechauka ñandéve ke ja ikatu he'i eñeha'ãmbaitékena eñeorganisa porã ani hag̃ua eñandu ofaltapaha ndéve la tiempo. Peichaite, excelente, no? Ha ndaje autoexaminamína ko'ág̃a pe párrafo 14-pe, eh? Jasegívo kóa ko punto. Resegi aja nde estúdio, py'ỹintekena ehecha mba'éichapa reipuru reikóvo ne tiémpo. Iporãta reñeporandúramo, Apytu'u porãpa aikóvo ha ajapo ehersísio? Añemotiémpopa aĩ hag̃ua ermáno ha ermanakuérandi? Ajapopápa itiempoitépe che tareakuéra? Oimérõ nahániri, oikópa cherehe upéva ojoapágui la ajapo va'erã térã aheja rupi última orarã? He'ípa jepi chéve che amígo ha che hentekuéra tekotevẽha akambia algúna kósape? Ikatu oime ehechakuaa tekotevẽha eorganisa porãve nde horario térã ikatu oime reñeorganisáma ra'e péro nderejapói la ere va'ekue. Taha'e ha'éicha, pya'ékena ejapo umi kámbio tekotevẽva, katuete nde jerére oĩ umi persóna oorganisakuaaitereíva la itiémpo. Iporãta reñe'ẽramo hendivekuéra ejerure hag̃ua konsého. Párrafo 14 he'i mba'e mba'épa iporãta reñeporandúramo. Estela, por favor. Sí, apome ñande heta porandu ikatúva jajapo, por ejemplo he'i apytu'u porãpa aiko ha ajapo ejercicio, añemotiémpopa aĩ hag̃ua hermanokuérandi, ajapópa tiempo che tareakuéra, oikópa cherehe upéva o ojapopágui la ajapova'erã térã ahejápa última horarã ha hetave porandu ñanepytyvõta ajépa ñaanalisa hag̃ua. Eso, peichaite, Arnaldo. Sí, tal vez no sea el problema que nos organicemos, sino cumplir esa, ese pequeño cronograma que hemos establecido allá. Upévare ñanemomoĩ ko'ápe ko párrafo mediante Proverbios 11:14. Tal vez necesitemos experiencia o algún consejo de alguien que nos pueda guiar ikatu hag̃uáicha ñakumpli pe programita de organización. Péicha he'i que katuete osẽ porãta la la ñaplaneáva. Eso. Interesante ko'ã consejo oĩva ko'ápe ajépa, pero ikatu ñapensa, bueno, pero chéngo ndahái la universidad-pe. Chéngo ndajapói estudio adicional ko'ag̃aitéramo. Belén? Claro, lo mismo ñane disciplinado era, ha ñane, ha jajapo era este autoexamen, porque ikatu ho'u ñane tiempo otras cosas. Entonces a veces ohasa pya'eterei y uno se pone a pensar al final del día en qué se fue el tiempo, ¿no? Que el tiempo es tan, tan sagrado y no vuelve. Entonces, bueno, ser sincero con uno mismo y saber si estamos realmente estableciendo prioridades y usando bien el tiempo. Ahí está, ¿no? Estamos con el precu. Teko ñañeorganiza. Ñag̃uahẽpa hína, okostápa, ¿por qué será? Jajepreparápa reunionrã? Jajeprepara porãpa? Ndaikatúi, más o menos. Bueno, ko'ã pregunta ñanepytyvõ avei ñañeexamina hag̃ua upéi ola, ajépa si bien está enfocado hacia los estudios adicionales, pero ñanohẽ chugui también lecciones en otros ámbitos de la vida. Jahecháta pe cuarto consejo ko'ág̃a. Eikomemékena umi iñarandúvandi. Perdón, sí, está bien. Eikomemékena umi iñarandúvandi, párrafo 15. Mba'épa ikatu oiko? Amáske ahasa la tiémpo, ne kompañerokuéra ikatu hína neinvita pehasa hag̃ua tiémpo oñondive opa rire umi kláse, ha ndéve ikatu ndegusta la idéa. Amo ipahápe ningo oiméne peẽ ojoavegua pendegusta la mísma kósa lénto ha peĩma oñondive umi kláse aja. Sapy'ánte ikatu voi repensa rejoguaveha chupekuéra umi ermánope rangue. Péro ñatendékena, oiméramo jepe ejogua hína algúna kósape ne kompañerokuérape nde diferénte hína pórke nde rembovy'ase Jehovápe ha ha'ekuéra nahániri. Avei ereko va'erã enkuénta amáske rehasa tiémpo hendivekuéra ikatuha reju epensa ha'ekuéra opensaháicha. Upéva oiko va'ekue peteĩ ermáno héravare Michael, ha'e ostudia va'ekue elektrisida cuatro áñore. Pe ermáno he'i, Ahasa va'ekue mas de cuarenta óra káda semána che kompañerokuérandi. Ha'ekuéra ijurutie'ỹ, ohendu músika vai ha nomomba'eiete voi la kuñáme. Kon el tiémpo añepyrũ va'ekue apensa la ha'ekuéra he'íva ha ajapóva ndaha'eiha la ivaietereíva. Párrafo 15. Mba'e ótra kósa ijetu'úvapa ikatu rehasa restudiakuévo? Marcelito. Entre muchos estudios podemos pasar demasiado tiempo con las personas que no adoran a Dios y puede cambiar nuestra manera de pensar. Eh, Qué importante ajépa ko punto. Mba'e ñanepytyvõta ko situación-pe, jahechamína párrafo 16. Proverbios 13:20 he'i, Pe oiko meméva umi iñarandúvandi iñarandúta avei, péro pe oiko meméva umi itavývandi osẽ vaíta. Párrafo he'i, La Biblia ñandeavisa porã ipeligrosoitereiha ñanejúnta vai, péro he'i avei umi oiko meméva umi iñarandúvandi iñarandutaha. Mba'épa ñaaprende? Jahecha ikatuha ñasẽ porã térã ñasẽ vai, asegún mávapepa jaelehi ñane amigorã. Upévare eiporavókena ne amigorã umi ohayhúvape Jehovápe ndéicha avei. Ha'ekuéra ningo oipotaiterei la iporãvéva ndéve g̃uarã. Párrafo 16 he'i mba'épa ñanembo'e Proverbios 13:20. Nimrod. Ah, por ejemplo, Proverbio 13:20 ohechauka porã ñande ajépa he'i que umi oiko meméva umi iñarandúvandi iñarandúta. Heta mba'e iporãva ñakonsegíta, péro umi itavývandi jaikóramo ndañakonsegimo'ãi mba'eve iporãva. Péicha, ¿no? Muy bien. Ñaampliamivéta pe párrafo 17-pe. Mba'épa ikatu rejapo reñepyrũ mboyve la nde estúdio? Edesidíma va'erã mboy tiémpopa rehasáta ne kompañerokuérandi ha mba'eichaite pevépa reñemoag̃uíta hesekuéra. Peteĩ testígo hérava Trenton he'i, Che ajogueraha porã che kompañerokuérandi, péro ndahasái tiémpo hendivekuéra umi kláse rire. Ha'ekuéra ningo che kompañerokuérante, ndaha'éi che amigoite. Ha nde, mba'épa rejapóta ani hag̃ua reñeamigaiterei umi ne kompañerokuérare? Ekontesta hag̃ua upéva nemandu'ami jeýna koléhio tiémpore. Mba'épa rejapo va'ekue pono reñemoag̃uieterei ne kompañerokuérare? Oimérõ ehechakuaa ikatuha rejapo porãve álgo, mba'épepa ko'ág̃ama voi ikatu ekambia? Eñeha'ãkena eiko meme umi iñarandúvandi ha ani ehesaterei tiémpo umi hénte ndohayhúiva ndive Jehovápe. Párrafo 17 he'i mba'épa ikatu rejapo ani hag̃ua ne júnta vai. Arnaldo? Una de las cosas jaguereko va'erã en cuenta es que eh, por más amable y agradable que sea ñane compañero-kuéra, jaikuaa porã que ha'ekuéra ndaha'éi ñane amigo, porque ndoguerekóita umi principios bíblicos ni morales jaguerekóva eh, ore como testigo aja. Ha, una vez que diferenciamos eso, ya, jaguerekóta en cuenta qué es lo que nos va a beneficiar, pasar tiempo con personas que sirven a Jehová o los que no. Muy bien, peichaite. Ha mba'éichapa ikatu jaikuaa hína oĩpa algún ajuste tekotevẽva jajapo? Bueno, ñaanalisáta upéva párrafo 18-pe. Káda tánto oñeporandu va'erã, Aikópa añamigaiterei hína che kompañerokuérare? Noiméipa añe'ẽ ha apensáma hína ha'ekuéra ojapoháicha? Térãpa ajapóma umi mba'e ha'ekuéra ojapóva? Mba'épa Jehová opensáne ohechávo mba'éichapa ojogueraha che kompañerokuérandi? Oimérõ ehecha tekotevẽha ekambia, eku'ékena ha ensegída ejapo umi kámbio. Eiporavókena ne amigorã umi ohayhúvape Jehovápe nde rehayhuháicha chupe. Avei ani reduda epredika hag̃ua ne kompañerokuérape. Ha'ekuéra ejepokuaáma nderehe, upévare ereko pe oportunida porãite eñe'ẽvo chupekuéra Jehováre ha la Bíbliare. Párrafo 18 oporandu ñandéve mba'e mba'épa reñeporandu va'erã. Jareko pe ilustrasión. Belén. Aikópa ñamigaiterei hína che kompañerokuérare? Noiméipa añe'ẽ ha apensáma hína ha'ekuéra opensaháicha? Térãpa ajapóma umi mba'e ha'ekuéra ojapóva? Y lo que más me gustó del párrafo es que en el momento de estudiar ñande ñaĩ en una situación justa, ñamombe'u hag̃ua chupekuéra pe pe marandu porã, la, la Jehová he'íva la Bíbliare ha ñane creenciakuéra. Así que declararse como testigo de Jehová a los compañeros, si bien el joven que está estudiando este artículo le cuesta un montón, al pasar los años uno se da cuenta que es una protección. Puede la, la organización realmente cuánto los quiere a los jóvenes que están atravesando la, la escuela y la adolescencia, porque realmente es un desafío tener que decir que uno es testigo de Jehová y demostrar que es diferente al resto y que no practica lo que el resto practica. Eso, peichaite, Matías. Ha jetu, no? La, por ejemplo, la ilustración a veces, porque ojejopy chupekuéra oho hag̃ua algún lugar, no? Este, oestudia rire, ohuga, oimérõ avei un grupo de WhatsApp, che jaha, no? Algo. Pero pe hermana, este, ndodudái opredika hag̃ua, inclusive ha'e odecidíma porque oraha tratado orekóma ibolso y osohi la oportunidad opredikáma vy'ápe, no? Oexplika chupe mba'érepa oiméne ndojapomíva, pero este ojogueraha porã hendivekuéra. Así que pe hermana ejemplo porã ome'ẽ ñandéve. Peichaite, excelente, muy bien. Ese pe último subtítulo. He'i ñandéve siempre que naime preparado ajapo hag̃ua iporãva. Párrafo 19. Epensamína ko ehémplore, emoĩ chupe peteĩ persóna ojupiseha peteĩ sérro yvate, ha'e ndoikuaái mba'e ijetu'úvapa ohasáta tapére, péro iñarandúramo ojeprepara porãta ojupi hag̃ua. Por ehémplo, ha'e imbarete va'erã ojupi hag̃ua pe sérrope, omondéta umi ao ikómodova ha oikuaa porã mo'õpa og̃uahẽse. Upéva ikatu ñakompara nde situasiónre restudia aja. Nde avei tekotevẽterei ndejoerovia mbarete, emoĩ va'erã ndejehe pe armadúra kompletoite oúva Ñandejáragui, ha nemandu'a meme va'erã mba'épa la rehupytyséva. Nde ningo remomba'eguasuse Jehovápe entéro mba'e rejapóvape ha ndaha'éi ku restudiáva hína nderríko hag̃ua térã neimportánte hag̃ua ko múndope. Párrafo 19 he'i mba'éichapa ikatu rejeprepara embohovái hag̃ua umi situasión ijetu'úva. Emombe'u peteĩ ehémplo. Julieta. Y lo que podemos hacer es asegurarnos de tener una fe fuerte, ¿no? Equiparnos con la armadura completa que Dios da y tener claro que nuestra única meta es darle gloria a Jehová con todo lo que hacemos. Así como un senderista sabe que antes de empezar su ruta tiene que estar bien preparado, o sea, asegurarse de estar en forma, llevar ropa adecuada, nosotros tenemos que hacer lo mismo con los estudios adicionales. Eso, excelente. Muy bien. Peichaite. Párrafo 20. La Biblia he'i ñandéve, Pesegíkena, peñatende pendejehe pehecha haguã pejerovia mba'éretepa hína, perdón, mbaretépa hína. Mba'éichapa ikatu rejapo upéva restudia aja? Upearã py'ỹintekena ehecha rejapopa hína umi mba'e oñeanalisáva ko artíkulope. Por ehémplo, esegípa hína ejapo umi mba'e nemoag̃uítava Jehováre? Epensa porãpa hína ha remboyke pe arandu oúva ko múndogui? Reipuru porãpa hína ne tiémpo? Reiporavópa ne amigorã umi oservívape Jehovápe ha rejei pe júnta vaígui? Legálmente entéro kristiáno jajapo va'erã ko'ã porandu taha'e ñaime jave jastudiahápe, ñande travahohápe térã ótro hendápe. Eñeha'ãmbaitékena esegi nde jerovia mbarete oimehaichagua situasiónpe ha katuete Jehová nevendesíta upe haguére. Muchas gracias, Arnaldo. Maitei nde lectura. Entonces, la pregunta del párrafo 20 he'i mba'éichapa rehecháta resegípa rejerovia mbarete hína. Jael. Según ñaneporandu umi cuatro porandu umi cuatro principio ñahesaijova ko artículo, no? Esegípa hína ejapo umi mba'e nemoag̃uítava Jehováre? Epensa porãpa hína ha remboyke pe arandu oúva ko múndogui? Reipuru porãpa hína ne tiémpo? Reiporavópa ne amigorã umi oservívape Jehovápe ha rejei pe júnta vaígui? Ahí está. Eso, peichaite, ¿no? Entonces, ko'ã ñanepytyvõta jakruza aja peteĩ estudio adicional ajépa. Ha ndajakruzáiramo algún estudio adicional? Ideprovéchopa avei? O nahániri? Humberto. Ou porã ñandéve porque ápe jahecha jajapo va'erã peteĩ autoevaluación. Eh? Mba'éichapa aĩ yma guive hína espiritualmente? Eh? Mba'e, mba'éichapa eh, che compañerismo areko los hermanos de congregación-ndi, che actividad espiritual, eh, salón-pe, reunionhápe, aguyjyvépa la che paso ra'e. Consejo iporãitereíva ápe ojerrepeti, por ejemplo, ñadescansarã lo suficiente, jajapo'arã ejercicio, ñañangareko'arã mba'éichapa jakaru hína, todo peteĩ conjunto de cosas ohechauka ñandéve de que Jehová ñanderayhuetereíha ha ojepreocupaha ñanderehe. Peichaite, excelente. Muy bien. Entonces, ikatu hag̃uáicha eh, ñarretene umi punto importante ñaaprende va'ekue jajapóta de tres repaso, ¿no? Ha he'i péicha oiméramo reestudiavéta, mba'éichapa ikatu rejedesidíma resegitaha rejapo umi mba'e nemoag̃uítava Jehováre. Qué turbulento parece, ¿no? Arnaldo. Sí, aprendí que si tenemos primeramente dudas acerca de lo que creemos y de lo que nos han enseñado sobre Jehová, sobre la Biblia, primero fortalecer eso, antes que sea atacado esa pequeña duda y se convierta en una gran debilidad. Péicha. Ha mba'éichapa ikatu rejedesidíma resegitaha epensa porã? Ha'e? Sí, nanapermitimo'ãi que Satanás omoĩ dudas ñande jeroviáre, no, sino que he'ihaguéicha 1 Timoteo 4:15 jasegi jarrepasa ha jajepy'amongeta umi mba'e oĩva la Bíbliape. Péicha. Ha mba'éichapa ikatu rejedesidíma resegitaha eipuru porã ne tiémpo ha emboyke pe júnta vai? Santino? Cuál? Juntarnos con los hermanos y confiar en Jehová nos protegerá. Péicha, muy bien, Santino, iporãiterei, ¿no? Eh, Mario. Claro, porque decía Santino juntarnos con los hermanos, que Jehová nos va a proteger. Se citaba primero los Corintios 15:33 o Proverbios 13:20, ¿no? Que las malas compañías van a echar a perder las cosas buenas que tenemos. Y también se resaltaba de organizar bien nuestro tiempo. Quizás por dedicarnos a estos estudios adicionales no tengamos tiempo para estar con nuestra familia o incluso con nuestros hermanos en la reunión. Péicha, excelente, queridos hermanos. Iporãiterei la pende participación ko reunión-pe ha heta consejo porã ñaaprende ñanepytyvõtava ñaiméramo ñakursa algún estudio adicional, pero por ende también en cualquier situación he'iháicha pe párrafo final, oimehaichagua situación-pe. Katu jaaplika ko'ã mba'e ajépa. Muy bien, próxima semana ñaanalisáta otro tema muy, muy interesante he'íva jarrespetákena umi otro odecidíva. ¿No? Muy interesante porque a veces puede pasar que alguien decide algo, hace algo, y nosotros, y, pero ¿cómo puede ser? ¿Cómo va a hacer eso, esto, lo otro? ¿No? Podemos tener esa tendencia. Mba'éichapa ñanepytyvõta ko artículo en diversas situaciones, así que ñamokyre'ỹ enterovétape ikatu hag̃uáicha jajeprepara porã avei. Muy bien, ya finalizamos ñane reunión, japurahéita pe purahéi 87. Péa oreko por título Ñañerreuni ñanekyre'ỹ hag̃ua. Oĩ basado en Hebreos capítulo 10, versículos 24 a 25. Upe ñane hermano Matos ñanderihíta en oración. Ore py'aite guive, ore Jára, ore Ru Jehová, reiméva yvágape, rome'ẽse ore agradecimiento reme'ẽ haguére ko tuicha privilegio Jehová, roguereko ne amistad ha ikatu hag̃uáicha romombarete ha avei romombarete ore jerovia roime ko'ápe nde rógape, Jehová. Heta mba'e porã ko este día rohendu umi consejo ikatu hag̃uáicha Jehová ropensa, rohecha opa mba'e nde repensaháicha. Upévare orepytyvõmína ikatu hag̃uáicha rojepy'amongeta umi mba'e roestudiáva ko este día ha oĩrõ alguna cosa tekotevẽva rokambia Jehová rojerure pe pu'aka ikatu hag̃uáicha rojapo. Evendesimína ko congregación, ko'ápe Rosario Guarani, entero oñeha'ã Jehová ikatu hag̃uáicha ojapo ne rembipota, evendesimína chupekuéra. Entero mba'e rohejase nde poguýpe ha avei Jehová por favor eperdonamína ore rembiapo vaikuégui. Ehendumína ko ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape ha hérape ro'e ndéve taupéicha.